Hai, tabi basa ngagai kita semua. Welcome to my YouTube channel Randau Ruai Kitai. Arap kita like, share enggau subscribe aku empu YouTube channel. Kita tau mega ngajung cerita kita, cerita ke kala nyadi ba kita ngagai aku ba WhatsApp tauka email. Aram wai lalu lalu wai duduk kitai ba ruai kitai laban aku deka nusi cerita ba kita. Hai, nama berita semua? Uh, nyadi ke sehari tu aku deka nampung cerita tusun kedua, cerita Antu Gerasi. Sore madik au laban bapa hari tu enda mantai ke cerita laban bisi penanggul. Apai Jabong udah ke ninga dipadah sida tiga nya lama iya ngenung enda bejaku. Udah nya baru jaku minta tulung minta bantu sida serumah begiga ke Jabong. Udah nya, apai sida tiga nya lalu madah, Au meh. Pagila kitai ngumpul kitai serumah ngiga jabu. Udah pagi nya lalu apai jabu nesau sida serumah minta besaup begiga ke jabu ba dalam kampung. Iya lalu nusi ngagai sida serumah nama ke nyadi malam tadi. Udah ke ninga apai Jabu bunyi nya, besikap meh sida iya besiap deka begiga ke Jabu. Benung sida apai Jabu besiap. Nya mukai-mukai sida iya ninga orang begau ari baruh rumah din. Nai nama utai ke begau nya. Ku Apai Jabu, Nyadi aku tu mulai ke belakang dulu. Bisi pagi sigi nya sida serumah tu bisi baru pulai bemalam ari kampung ari langkau umai sida iya. Nama apai tu tu aki Ituk. Aki Ituk tu tadi baru pulai pagi nya laban iya ke bemalam ba umai sida iya. Mansa pun ai sida dia. Benung iya te bejalai jalai iya meda bisi tubuh mensia tegegaring enda jauh ari pun ai sida dia. Lama iya ngenung. Laban iya takut enggai ke munsuh. Mansang iya lalu lubah sesemak enggau orang ke gegaring peda nya tadi. Dia meh apai aki ituk tu tadi lalu tepeda ke jabu benung gegaring enggau tubuh iya temadai rajai baka dichakar utai. Iya lalu mansang ngagai Jabu. Igat, Igat. Iya lapa nuan Igat? Meda Jabu tu enda nyaut iya. Dia lalu beguai-guai iya belanda nuju ke rumah panjai peminta sah sida bedin. Nya kebuah. Rumah panjai sida iya begau laban apai ituk tu tadi, aki ituk tu tadi. Aki ituk tu tadi tebegau ngasuh rumah rumah panjai begau bagi nya. Laban madah ke jabu nya, iya meda jabu tu udah luput ba tisi pun ai penatai rumah sida iya. Ninga nya tadi, apai jabu tu tadi. Lalu mansut kediri, lalu nanya Apai Ituk nya nama utai nya, ku iya nganu Apai Ituk. Lapa nya aya. Nama bisi penusah? Nai anak nuan Jabu. Din aku meda gegaring nyu madai isi iya nyu rajai baka utai dikeramak utai, ku Aki Ituk madah ngagai Apai Jabu. Kali Apai Jabu ninga nya. Iya lalu ngangauka indai Jabu lalu madah ngagai indai Jabu. Oh indai Jabu, indai Jabu. Orang enda nemu Jabu, nama aki tu madah ba pun ai kitai din. Aram tu akin, ku iya madah ngagai indai Jabu. Indai Jabu udah teninga nya, iya lalu guai-guai angkat lalu dititihka indai Linggan Lemawi enggau indai Dan. Nyau meh sida iya ngesah jabu ke benung gegaring benung luput ba tisi pun ai penatai rumah sida iya. Nyau meh sida iya beguai-guai deka ngesah jabu. Ke enda jauh ari pun mua ai endur sida iya diau. Datai dia, indai iya lalu beguai nepatka Jabu. Lalu indai nganu ke Jabu. Jabu, Jabu. Agi idup nuan anak. Angkat anak. Tu indai nuan enggau apai nuan dah datai. Oh anak. Angkat meh nuan anak. Dinga ke nyawa indai nuan tu. Ku indai iya madah ke Jabu. Udah nya apai iya lalu ngasai kedap jabung. Peda iya agi bisi kedap jabung. Iya lalu ngambi ai ke enda jauh alai jabu gali. Alai palan sida iya selalu mandi. Iya lalu nyawa ai nya lalu dipesik-pesik ke iya ba mua jabu ngambi ke jabu tu angkat. Udah ke muai iya kena ai asai iya, iya lalu ngeleda tang muai iya berasai puchat. Iya berasai enda dapat tubuh iya. Agi lemi asai iya. Nya ulih indai nuduk ke iya. Mih tubuh iya, mua iya laban kena keramak antu gerasi. Udah meda iya tau nyedar kediri. Sida iya lalu bebaik ke Jabu lalu ngiring Jabu niki ke rumah panjai. Datai di rumah, sida iya lalu ngiring Jabu tama ke dalam rumah. Ngali ke Jabu, indai iya lalu beguai-guai ngadu ke utai ka meri Jabu makai ngambi ke iya bisi tampak kering agi. Apai iya lalu mai tuai rumah. Berandau, iya madah diri deka ngambi manang lalu mulaika semengat anak iya. Ngabas semengat anak iya. Tuai rumah nadai mayuh jaku, ambi meh manang ke enda jauh ari rumah kitai tu. Bisi rumah panjai ke semak enggau kitai tu. Bisi manang, manang siga. Ku tuai rumah madahka Apai Jabu. Anang laun kita, ku tuai rumah. Enti ulih maya tu meh. Udah nya tuai rumah lalu minta sida adan. Ngambi tuai rumah ke rumah sepiak. Nyau meh adan enggau mawi. Beguai-guai deka ngambi manang siga. Datai di rumah din, ba rumah manang siga. Mawi lalu nyapa, Ni kita bisi di rumah? Nyadi rumah kita tu, ku Mawi. Udah nya tadi bisi siku orang tuai. Duduk enda jauh ari pala tangga dia. Lalu nyapa nyadi nyadi niki meh niki. Iya nama pejalai kita deh? Oh nuan tu tadi mawi, ku apai tuai nya. Au aki, aku meh tu. Ku apai tuai nya tadi. Iya nama dan uchu. Nama kebuah nuan seduai tebeguh guai kitu deh? Manang bisi dia, manang siga, aki manang siga bisi dia, ko Mawi nanya aki nya. Bisi meh dia uchu. Bah, nuan bisi penusah kita rumah panjai din pia? ko aki nya. Au ake bisi penusah kami. Alai meh beguai kitai ngabas ake manang bisi mia dia enggai kia bejalai lagi, ku ake tuai nya madah ngagai Mawi enggau Adan. Au ake, kami duai kin dulu, ku Adan. Alai meh alai meh, ku aki tuai nya nganu seduai iya. Seduai iya lalu beguai-guai ngabas ruai aki manang. Aki manang siga. Datai din. Seduai iya lalu ngangauka aki Manang Siga. Aki, oh aki Manang Siga, bisi ditu nuan? Lalu aki Manang Siga lalu nyaut. Oi uchu, bisi kami. Tama, tama, ditu kami dua ini di bedapur. Akai neh pedih meh ka nitihka nyawa aki Manang kitai tu neh. Udah datai dia, aki Manang ke Manang Siga lalu mai seduai iya tama ke dalam rumah. Enda sempat mah aki Manang tu nanya nama pejalai seduai iya. Seduai lalu madah kami duai kitu aki laban ka mai nuan kin. Sida indai Jabu enggau apai Jabu bisi penusah Jabu malam tadi ditangkap antu gerasi nya sida iya minta nuan ngabas semengat Jabu. Jabu bisi enda di rumah din enda dapat iya dia. Ko Adan madah ngagai Aki Manah siga. Nai pia uchu bah enti kena beguai kitai tiga angkat gin. Ngambika aku ngintu iya lagi. Nyau aki manah tu tadi. Beguai-guai iya besikap ngaduka perengka iya ti deka bebiau lagi. Udah nya tadi. Sida tiga lalu nurun. Mupuk meh sida tiga ari rumah panjai nya deka ngagai rumah panjai sida Jabu. Bah, kitai pan mupuk mega dulu. Ila aku deka nampung baru cherita tu ba tusun ketiga. Kitai ka nemu nama pejadi enggau Jabu tauka semengat ulih diambi tauka enda ulih. Ila kitai. Ninga ke baru tusun ketiga au naka tu dulu au ari aku. Ok naka tu aja cerita kitai wai sema bisi salah tauka silap ari aku aku minta ampun laban aku agi baru ba menua tu. Tang enti sema kita bisi cerita kita tau nganjung whatsapp tauka email ngagai aku ngira cerita remban tauka cerita sinu ati cerita ti kala nyadi ba idup kita kita ulih mega nganjung ngagai aku. Tauka kita ka nyampaika leka sada ngagai orang ke dikerindu kita, orang disayau kita, kita ulih ngenjung WhatsApp kita tauka email kita ngagai aku. Aku arap kita like and share and subscribe aku empu YouTube channel. Okay. Mupuk aku ai. Bye bye.